Щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэтыну ныбжьыщӏэхэм щхьэж езым и псэм фӏэфӏ къыхехри, еджэныгъэм пэроувэ. Мыбдеж куэд елъытащ зи пащхьэ къихутэ егъэджакӏуэм. Абы ӏэщӏагъэм и щэхухэм хуегъасэ, щӏэныгъэ ирегъэгъуэт. Апхуэдэу мы Къэрэшей-Шэрджэс къэрал гуманитар университетым илъэс куэд хъуауэ адыгэбзэмрэ кавказыбзэхэмрэ хурегъаджэ профессор Иуан Зэуал. Щӏэныгъэ егъэгъуэтыным зэхъуэкӏыныгъэу къыхэхуэхэр мыбы и пащхьэ щызэфӏэкӏ зэпытщ. Общее название всех черкесов это и на название это черкесы, а само название адыги. Почему это называется адыгское? Адыгское общее название и адыгейцев, и кабардинцев, и, естественно, черкесов, которые здесь проживают. У них есть очень много общего и в структурном плане, и в фонетике, и в морфологии, особенно в строении глагола. Нэхъыбэ гулъытэ хуащӏу щытащ егъэджэныгъэм, псалъэм папщӏэ лъэпкъыбзэхэм я егъэджакӏуэ гъэхьэзырыну. Лъэпкъыбзэхэмкӏэ егъэджакӏуэ гъэхьэзырыным нэхъ гулъытэшхуэ хуащӏу щыта. Студент нэхъыби диӏэхэу щыта, дауикӏ, итӏанэ езы институтым ди еджапӏэм, ди ищхьэ еджапӏэм де илъэс къэскӏэ яхъуэж цӏыху бжыгъэ къэтщтэным зихуэдизыр ягъэнаӏуэ. Абы илъэс къэс мащӏэ ящӏурэ, мащӏэ ящӏурэ. Иджысту еджапӏэхэм, курыт еджапӏэхэм, къуажэ ди республикэм адыгэбзэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм къапщтэмэ, нэхъыбэр мис а лъэхъэнэм къэзыухахэра. Иужькӏэ нэхъ мащӏэ хъуами, уеблэмэ а дэ ди факультетыр къэзыуха, къэзыухахэр я ӏэщӏагъэкӏэ мылажьэ куэди яхэтщ. Ауэ зи гурэ зи псэ етауэ адыгэбзэкӏэ егъэджэну хуейуэ хуэпабгъэу щытахэм ахэр мэлажьэ иджысту еджапӏэхэм. Зэредгъаджэ планхэри захъуэж, мис иджысту къэрал егъэджэныгъэ стандарт щӏэ къежьахэм тегъэпсыхьауэ ди лэжьыгъэхэри доухуэ, дэ ди зэредгъэджэну тхылъхэри абы теухуауэ догъэхьэзыр. Зэуал адыгэбзэмрэ абазэбзэмрэкӏэ кафедрэм и унафэщӏу илъэс куэдкӏэ теткӏэрэ, егъэджэныгъэм къинэмыщӏауи хузэфӏэкӏащ и мэсхьэбэгъухэм ягу нэсын, зэпыщӏэныгъэ яӏэу зэдэлэжьэныр къызэригъэпэщын. Зэуал щӏэныгъэ куу иӏэщ. Адыгэбзэм и псалъэ къэхъукӏэр кууэ зэпкъриха и диссертацэми и монографие ищӏами, студентхэм къагъэсэбэп, егъэджакӏуэхэми къагъэсэбэп, мыдей преподавателхэми лекцэ къыщеджэкӏэ и тхыгъэхэм къыщагъэсэбэп. Зэуал ныбжьэгъуфӏщ, сыткӏэ зыхуумыгъазэми хузэфӏэкӏыр къыпхуищӏу апхуэдэщ. Узыфӏэмыкӏыжыну грамотнэу щытщ. Докторскэ ищӏыну зегъэхьэзыр Зэуали. Кафедрэм лажьэ псоми ди чэнджэщэгъу къытхуэхъуу, ӏэпэгъу къытхуэхъуу апхуэдэу щытщ сыткӏэ зыхуэдмыгъазэми. Мы кафедрэм зэрыщылажьэрэ зэхъуэкӏыныгъэ гуэрэ хилъхьауэ, кафедрэм и лэжьэкӏэм зихъуэжауэ гу лъыпта? Кафедрэм и лэжьэкӏэм зихъуэжащ. Сэ 773 гъэм мыдей сыкъыщыкӏуам, псалъэм папщӏэ, методикэхэмкӏэ вузовский учебникхэри сытхэри апхуэдэу диӏэхэтэкъым Хьэсанши. Грамматическэ разбор Хьэтыкъэ Къэрабэрэ я методикэ ятхахэм мыхъумэ апхуэдэу диӏэтэкъым. Дигъэгушхуурэ, дигъэгушхуурэ, бэлэрыгъыпӏэ къыдимытурэ иджы едгъэдж предметхэр зэуэ абыхэмкӏэ лекцэхэр псоми диӏэщ, учебник диӏэхэщ, вузовскэ, вуз учебникхэри зэдгъэпэщауэ диӏэхэщ. Иджы дэри лъэ быдэкӏэ дувауэ дыщытщ апхуэдэу. Зэуал сыхуэбгъазэмэ, къыбдоӏэпыкъу, зэгуэрэми схуэщӏыхьэкъым, жиӏэкъым. Икӏи къокӏуэ, икӏи къуегъэлъагъу, пхуэмыщӏми уи пӏэкӏэ пхуищӏыфынэ. Студентхэми фӏы дыдэ ӏейуэ хущыт, студентхэми фӏыуэ ялъагъу. его считаю одним из корифеев адыгского языкознания. Сэ ар адыгэбзэмрэ кавказыбзэхэмрэ джыным хуэӏэзэу солъытэ. Сыт щыгъуи сфӏэгъэщӏэгъуэнщ абы и лекцэхэм седэӏуну. Икӏи ар хуабжьу цӏыхуфӏщ, ныбжьэгъу пэжщ, икърар иӏэщ. Сыт хуэдэ ӏуэхукӏэ убгъэдыхьэми укъищхьэкӏукъым. Конференции, когда доклады. Налшыкрэ Мейкъуапэрэ къинэмыщӏауэ адыгэбзэмкӏэ ищхьэ щӏэныгъэ здызэбгъэгъуэтыфыну щыӏэр мы университетращ. Ди хэгъуэгум ис адыгэхэми нэхъыбэу мыбдежщ егъэджэныгъэм зыздыхуагъасэр, ауэ зэманым и зэхъуэкӏыныгъэхэм къыдэкӏуэу бзэщӏэныгъэм хуеджэхэм я бжыгъэм куэдкӏэ кӏэрыхуащ. Дэ едгъэджауэ ди кафедрэр къэзыуха егъэджакӏуэхэм я ныбжьи носхэр, ахэр зэпыункӏэ шынагъуэ щыӏэщ. Иужькӏэ едгъэджа мащӏэ зи ӏэщӏагъэкӏи димылажьэхэри хэбгъэхьэжмэ, ари куэдым епхащ дэ егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэм иджысту пэжу и пщӏэ нэхъ къэӏэтыжа хъуащ, я лэжьапщӏэкӏи тӏэкӏу нэхъ гу лъатэ хъуати, абы тӏэкӏу нэхъ тригъэгушхуэ хъуа егъэджакӏуэ ӏэщӏагъэ зрагъэгъуэтыным. Апхуэдэу тӏэкӏу къызэщӏэрыуэжу щытмэ, ди насыпщ, амырамэ адыгэбзэ, мис ди лъэпкъыбзэхэм егъэджэныгъэр нэхъ хьэлъэ хъун хуэдэу къысщохъу. Абы епхауэ ӏуэхугъуэ куэди зэблэхын хуей, зэщӏэдгъакъуэу къэрал къулыкъущӏэхэрикӏ, университетым и унафэщӏхэмикӏ, дэри зэщӏэдгъакъуэу зы ӏэмал гуэрхэр къэдгупсысу зыгуэрхэр дымыщӏэмэ, зэпыункӏэ шынагъуэ щыӏэр. Абы ехьэлӏауэ мис ди еджапӏэм иджысту и унафэщӏ тетым къыхилъхьауэ мис мы гъэм къыщӏыхьа лъэпкъыбзэхэр зыджыну къыщӏыхьа еджакӏуэхэм, студентхэм стипендие иратым пэмыщӏу аргуэру тӏукӏэ-щыкӏэ нэхъыбэу ярет. Лъэпкъыбзэхэр зыджыну, лъэпкъыбзэхэмкӏэ егъэджакӏуэ хъуну зызыгъэхьэзыр студентхэм. Абыкӏэ къыхуреджэ егъэджэныгъэм, лъэпкъыбзэхэр джыным тригъэгушхуэну папщӏэ. Мис ар ӏуэхуфӏу къызолъытэ, зэрыжиӏэмкӏэ, адэкӏи апхуэдэрэ екӏуэкӏыну. Нэхъыбэм. Дэ едгъэджахэм щыщу нэхъыбэм а зыхуеджа ӏэщӏагъэмкӏэ мэлажьэхэ. Икӏи ехъулӏэныгъэфӏхэр яӏэу егъэджакӏуэ, щӏыхь зиӏэ егъэджакӏуэ фӏэщыгъэцӏэхэри къалъэщауэ. Къуажэ къэс, къуажэ, адыгэ къуажэ егъэджакӏуэ, еджапӏэ дэтхэм щылажьэ адыгэбзэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм яхэтхэщ мис апхуэдэу псэемыблэжу хуэлажьэхэу. Апхуэдэхэу сощӏэ куэд. Абы пэмыщӏу егъэджэныгъэм пымыщӏами, журналистикэм мис фэ хуэдэу журналистикэм кӏэ лажьэу ехъулӏэныгъэфӏхэр ягъуэтауэ. Ехъулӏэныгъэфӏхэр яӏэу зи ӏэнатӏэм пэрытхэм ящыщщ Иуан Зэуал бзэмкӏэ ищхьэ щӏэныгъэ зригъэгъуэтахэми яхуэдэу, аспирантурэми щригъэджауэ иджыпсту лъэпкъым купщӏафӏэу хуэлажьэхэр. Си аспирантхэу щытащ Хужьхэ Людэ, иджысту Къэрэшей-Шэрджэс гуманитар институтым адыгэбзэмрэ абазэбзэмкӏэ щыӏэ отделым и унафэщӏ. Абы Налшык дей диссертацэ гъэщӏэгъуэн щыпхригъэкӏауэ щыта, сэ си научнэ унафэщӏу сригъусэу. Абы къинэмыщӏауэ а институт дыдэм мэлажьэ Къанкъуэщ Арсен, ари Майкоп дей щыпхригъэкӏауэ щыта диссертацэ. Адыгэбзэмрэ нэгъуэщӏыбзэхэми ялъытауэ темэ гъэщӏэгъуэн иӏэхэу. Мис апхуэдэхэу итӏанэ мыдкӏэ иджысту мы ди университетым дей урысыбзэ кафедрэм щолажьэ Мазэхэ Заремэ, абы. Адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ я цӏэпапщӏэхэм теухуауэ зэгъэпщауэ ари Майкоп дей щыпхригъэкӏауэ щыта диссертацэ. Мис апхуэдэу еджэну игурэ и псэрэ етауэ пылъым ехъулӏэныгъэфӏхэр зэрагъэгъуэтауэ мэлажьэхэ. Бзэщӏэныгъэм хуэлэжьэным кууэ хэщытӏа хъуахэм Зэуал и хэлъхьэныгъэм уасэшхуэ хуащӏ. Дэтхэнэми къыгуроӏуэ адыгэбзэм и къэкӏуэныр мыпхуэдэ цӏыхум куэдкӏэ зэрелъытар. Лъэныкъуэ хъуамкӏи зыкъэбгъазэми жыпӏэфынур зы. Цӏыхугъэшхуэ зыхэлъу цӏыхуу дунейм тет цӏыхум ящыщщ. Сыту жыпӏэмэ, иужькӏи зэманыгъуэкӏи тэнэ конференцэ дымыкӏуами, тэни дызэдэмыгъусами, сыт щыгъуи и ӏэнатӏэр, ӏэщӏагъэр, и акъылыр зэтесу дэтхэнэри цӏыхум хохьэфыр, щӏэныгъэ зиӏэхэми ядопсэлъэфыр, апхуэдэ цӏыхухэр Адыгэ лъэпкъым куэду уиӏэмэ, бзэмкӏи ирехъу, щӏэныгъэмкӏи ирехъу, хабзэмкӏи ирехъу, адыгэм нэхъ зиужьыну арат зэрыщытыр. Диным епха псалъэхэр адыгэбзэм зэрыхэт щӏыкӏэр жэуэ темэр Зэуал къысхухихауэ щыта. Уи жагъуэ зэрыхъунщи, ди бзэм елэжьыр мащӏэ дыдэ. И Зэуал къыщыкӏуэм дигу дигу прямо етауэ Дыпежьа, езы Зэуали фӏыуэ къыддэлэжьа. Икӏи къыддэӏэпыкъуа, ар нэхъыбэрэ бзэм елэжьа сэ нэхърэ. Сыткӏэ семылъэӏуами, сыткӏэ сыбгъэдэмыхьами, зэи сыбдэӏэпыкъунукъым жэуэ жиӏакъым. Зэуал хуэдэ куэд диӏащэрэт адыгэхэм, бзэм елэжьу. Ди дей директору лэжьа. Ну, куэд дыдэрэ лэжьакъым, ауэ и фӏагъ мыхъумэ и ӏеягъ парэми илъэгъуакъым, иджыр къыздэсым жаӏэ Зэуал диӏэжащэрэт жэуэ. Цӏыхуфӏ, щӏэныгъэлӏыфӏ, къызэрыбдэмыӏэпыкъун щыӏэкъым, отзыв сыт жытӏэми дызыбгъурдыхьэр ара, абы нэмыщӏ диӏэкъым. Иуан Зэуал и лэжьэкӏэм, и щӏэныгъэм къыдэкӏуэу, зыми емыщхь зы гъэщӏэгъуэнагъ иӏэщ. Ар университетым щригъаджэ студентхэр и цӏэкӏэ къызэреджэрщ. Зымкӏи щэхукъым ар къызыхэкӏар. Курыт еджапӏэр къиухыу къалэм кӏуа ныбжьыщӏэхэм ар сыт щыгъуи щӏэгъэкъуэн яхуэхъуу, уеблэмэ и унагъуэ ихьэ зэпыту щытащ. Мис абы зэпэгъунэгъу ищӏт студентхэми ар егъэджакӏуэ къудей ящымыхъуу ныбжьэгъу нэхъыжьу ялъытэ хъуащ. Пэжу, сэ апхуэдэу нэхъ къыщысхущыту щыта сэри лэжьакӏуэ япэм деж щӏэздзам икӏи сыщӏалэт, пщӏэрэ. Ныбжькӏи езыхэм нэхъ куэди сащхьэщыкӏыу щытакъым. Иужькӏэ абы арщхьэкӏэ итӏанэ лекцэхэм де щыжытӏэу щыта адыгэбзэм де мис мы урысыбзэм хуэдэу, нэгъуэщӏыбзэхэм хуэдэу я цӏэ адэцӏэ жаӏэу зыхуагъазэу щыткъым. Итӏанэ урыскӏэ форма вежливости жэуэ щыӏэщ, куэд бжыгъэм иту зыхуэбгъэзэныр. Апхуэдэ адыгэбзэм диӏэкъым жытӏэу лекцэхэм сакъыщеджэкӏэ ар къаубыду къыщӏэкӏынти, зэуэ зыхаубыдэти, апхуэдэурэ къежьа хъуурэ сэри япэзубыдакъым. Егъэджакӏуэмрэ студент еджакӏуэмрэ тӏэкӏуи зэпэжыгъэ гуэри хэтын хуейщ, сыту жыпӏэмэ урыскӏэ субординацэ жыхуиӏэр. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, апхуэдэ ӏуэхуми дытетыфащ. Ирагъэлейуэ щӏыкӏэншэу зыкъытхуащӏакъым, пщӏэрэ къытфӏэлӏыкӏахэщ, Тхьэ игъэпсэухэ. Дэри зэрыдгъэгушхуэнум, дазэрыдэӏэпыкъунум, зи щӏэныгъэ хуеймэ, ядгъэгъуэтыну дыпылъа. Профессорыр пӏалъэ кӏыхькӏэ и ӏэнатӏэм пэрыткӏэрэ къыхудэхуащ куэд и нэгу щӏэкӏын. Атӏэ, абы егъэджэныгъэм къыдэкӏуэуи гъэсэныгъэм сыт щыгъуи гулъытэ хуещӏ зэпыт. Псом хуэмыдэу пхузэфӏэкӏын хуейщ еджакӏуэм и дунейр къэпщӏэн. Абы я дунейми зэманым къыдэкӏуэу зихъуэжурэ щыщыткӏэ, зыдебгъэкӏунри пхузэфӏэкӏыныр ӏуэху цӏыкӏукъым. Зэманым зехъуэж щӏыжиӏэр езы зэманыракъым зызыхъуэжыр, цӏыхухэм захъуэжри, цӏыхухэм дэ зэхущытыкӏэ, хабзэ, бзыпхъэхэм зыщихъуэжкӏэ, цӏыхухэми зэрызащӏ, зэрызэхэтхэр захъуэж. Абы теухуауэ, дауикӏ, япэм щыӏа егъэджэныгъэ, гъэсэныгъэ ӏуэхум нэхъ быдагъэ хэлъу, нэхъ ткӏийуэ бгъэдыхьу щытахэти, дауикӏ, апхуэдэм нэхъ студентхэр нэхъ зэпӏэзэрыту, нэхъ зэтеубыдауэ сыту щытащ. Дэ апхуэдэу япэ дыдэ къыщыщӏыхьэхэм де дэ болъагъу. хэт уеблэмэ я зыхуэпэкӏэм щыщӏэдзауэ. Студент щӏэдгъэкӏахэр иужькӏэ дащыхуэзэкӏэ, мыр пцӏыхужрэ, мыр пцӏыхужрэ жаӏэкӏэ, нэхъ уи гум къинэр е нэхъ ӏей дыдэра, е нэхъыфӏ дыдэра жытӏэт. Сыту жыпӏэмэ, щӏыкӏэншэу щытамэ, фӏыуэ емыджамэ, сытмэ ахэрикӏ уи гум къонэж, боцӏыхуж, мыдрей ӏэмал имыӏэу а фӏыуэ еджауэ, гъэсауэ, нобэ къыздэсым мис мыпхуэдэу щыта жэуэ дигу къэкӏыжу куэди яхэтщ. Иджыстурей студентхэм уахэплъэмэ, хьэуэ, ди ди студентхэр апхуэдэу зэкӏуэкӏауэ жысӏэфынукъым, сыту жыпӏэмэ, нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏын хуейрикӏ, зэрыхуейрикӏ, я псэлъэкӏэкӏи, сыткӏи иджыри зэпӏэзэрыту жызоӏэ. Сыту жыпӏэмэ, псом хуэмыдэу къуажэм къикӏахэр, итӏанэ адэ-анэм пэмыщӏу дадэ-нанэ зыщӏэсхэр, дадэ-нанэм ягъэсахэр зэуэ гу ялъыботэ зэрызэщхьэщыкӏхэмкӏэ. Ну, абы къикӏкъым адэ-анэми ямыгъэсэфу, ауэ тӏум щыгъуи дадэ-нанэ щыщӏэскӏэ ахэм нэхъ я жыӏэ, абыхэм я гъэсэныгъэ сытхэм нэхъ щӏэплъауэ къакӏуэхэр абы и гу ялъыботэ. Бзэщӏэныгъэм Иуаныр зэрырилажьэ илъэсхэм гугъуехь мащӏэкъым зыпэщӏэхуар. Ар хиубыдащ тхылъхэм хьэрф зырызу жыхуаӏэм хуэдэу кърахыу щыщыта зэманым. Гу лъетэ иджырей ӏэмалыщӏэхэми къэхутэныгъэхэр псынщӏэ зэрищӏым. Нтӏэ, мис мы техникэхэми зыщахъуэжкӏэ, ӏэмал, еджэн ӏэмал къызэрагъуэт нэхъыбэ хъуащ дэ. Иджыту аудиторэм щӏэсу къицӏыхум нэхъэ нэхъыбэ мыдрей технологиехэмкӏэ нэхъыбэ къицӏыхуну. Мыбдежым егъэджакӏуэм и ӏэнатӏэр, и ӏэмалыр иӏэр, зэщӏэрэ къалэну иӏэр мис апхуэдэ технологиехэм дей зэрылъыхъуэным хуригъасэу, абы къызэрыхихынур. Абы куэд итщ иджыту а интернет дыдэми псом теухуауи куэд къипхыфыну. Ауэ абы я пэжагъымрэ мыхъумыщӏэмрэ хъуащӏамрэ зэпэплъытыфу, ар тэмэмыр къыхахыфу ебгъэсэн хуей. Апхуэдэу щыщыткӏэ езы дэ егъэджакӏуэхэри абы дыкъыкӏэрыху хъунукъым а технологиехэми, абы щхьэкӏэ ӏэмал имыӏэу махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу щӏэ къежьэм дыпылъын хуей мэхъу а компьютерми, а интернетми уэ къызэрипхыну, а къипхам узэрытелэжьыхьыжын, ар зэуэ къипхкӏэ дэ студентым зэуэ кърихыу ди пащхьэм кърилъхьэу ари хъунукъым, сыту жыпӏэмэ ар езыр творческэу хэлэжьыхьыжауэ, абы хъуа мыхъуахэр зэригъэзахуэу езыр абы зэрыхэлэжьыхьыр, а материал къызэрыгурыӏуэр плъагъуу щытын хуей. Абы щхьэкӏэ мис ахэм икӏ дэ зэхъуэкӏыныгъэ жыхуэпӏэм мис ахэри къыхыхьащ. ӏэмал имыӏэу дакъыкӏэрыху хъунукъым. Сыт щыгъуи жаӏэ еджагъэшхуэхэм, педагогикэмкӏэ еджагъэшхуэм жаӏэу щыта, егъэджакӏуэм сыт щыгъуи а еджакӏуэхэм яжриӏэным нэхъ нэхъыбэ ицӏыхун хуей. Сыту жыпӏэмэ, а яжриӏэну къызыхихын иӏэн хуейщи, мис апхуэдэу дэри дыпылъщ. Адэкӏэ щӏэ къежьэхэм. Япэм псалъэм папщӏэ. Аспирантурэм дыщеджэхэм ӏэмал имыӏэу Мэзкуу библиотекэшхуэ дэтхэм дыщӏэсын хуей хъут, абы дыкӏуэн хуей хъут. Иджы абыхэми сытми умыкӏуэу интернет дыдэм а тхылъ узыхуейр къипх мэхъу. Зы лъэныкъуэкӏэ абы тынш къищӏащ апхуэдэ научнэ лэжьыгъэ, щӏэныгъэм теухуа лэжьыгъэ ебгъэкӏуэкӏыну. Ауэ абы мис а иджы материал къипххэм я пэжагъымрэ къэбгъэсэбэпыну уэ уейм техуэ, темыхуэ зэбгъэ езы цӏыхум а наукэм елэжьым езым еплъыкӏэ иӏэжу щытын хуей. Апхуэдэу щымытмэ, мо материал къомым хэзэрыхьыну. Зэуал мы и ищхьэ еджапӏэм щрихьэкӏ и гъащӏэм къыгуэх имыӏэу хэтщ и дэлэжьэгъу ныбжьэгъуфӏхэр. Ахэр щыщщ лъэпкъ зэхуэмыдэхэм, дэтхэнэми ар докӏуэкӏ, кӏуэрабгъу къыхуегъуэт. Это один из самых ближайших моих друзей, очень близкий человек, которому я могу довериться полностью. Зэуал сытымкӏи сызыдэгуэшэф си ныбжьэгъу пэжщ. Ар зэпӏэзэрыт щэн зиӏэщ, итӏани сэмэркъоушхуэ зыхэлъщ, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъщ. Конференцхэм куэдрэ дызэдыхэтщи, гу лъызотэ щӏэ куэд къыхилъхьэну зэрыпылъым. Абы сыт хуэдэ ӏуэхукӏи уепсэлъэфынущ. Къинэмыщӏауэ, абы унагъуэ хьэлэмэт иӏэщ, дэ дызэкӏэлъыкӏуэ зэпытщ, шыгъу пӏастэкӏэ хьэлэлщ. Ди хэгъуэгум исхэу япэрей адыгэ энциклопедием хагъэхьахэм теухуа лэжьыгъэхэр Налшык къалэм ишэжат профессор Иуан Зэуал. Ар езым и щӏэныгъэ унафэщӏу щыта Къумахуэ Мухьэдин зи редактор а тхылъым хэлъхьэныгъэ хуэзыщӏахэм ящыщщ. Мы энциклопедием къаруушхуэ зэриӏэм и щыхьэту къэзгъэлъэгъуэну сыхуей. Дунейпсо академием, Адыгэ академием хуэдэуикӏ, Дунейпсо Адыгэ Хасэм хуэдэуикӏ, адыгэ лъэпкъыр дэнэ щыпсэуми къызэщӏэзыкъуэ ӏуэхугъуэу, ӏуэхугъуэхэм мис ахэм я гъусэу адыгэ энциклопедиери апхуэдэу щытщ. Сыту жыпӏэмэ, мыбы дэнэ щыпсэу, адыгэ дэнэ щыпсэуми ятеухуауэ, псалъэм папщӏэ, хамэ къэралхэм щыпсэу адыгэхэм ятеухуа ӏуэхугъуэ куэд итщ. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, бзэщӏэныгъэмрэ егъэджэныгъэмрэ хэлъхьэныгъэ мымащӏэ хуэзыщӏ Зэуал и лэжьэкӏэ нэсыр къыщигъэлъэгъуэн хузэфӏэкӏащ Али-Бэрдыкъуэ курыт еджапӏэм и унафэщӏу щылэжьа зэманми. Дэлэжьэгъухэмрэ еджакӏуэхэмрэ гунэс ящыхъуа Иуаным и гъуазэм зэрыхуэныкъуэр къигъэнаӏуэу сыт щыгъуи къыпежьэ зэпытхэщ. Иуан Зэуал Хьэжмурат и къуэр ди еджапӏэм унафэщӏу къыщамыгъэкӏуами, сэ си цӏыхугъэт. Ар сэ зэрысцӏыхур цӏыху щабэу, зи лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъуу, зи ӏэщӏагъэр фӏыуэ зылъагъу цӏыхут. Ауэ минитӏрэ пщыкӏущрэ гъэм ди еджапӏэм Зэуал унафэщӏу къытхурагъэблэгъащ. А дэ дызэрыдэлэжьа, къызэрыддэлэжьа илъэс бжыгъэм Зэуал цӏыху ӏущу, зи лэжьыгъэр фӏыуэ зылъагъуу, зи ӏэщӏагъэм хуэпэжу, дэтхэнэ цӏыхуми бгъэдыхьэкӏэ къыхуигъуэтыфу апхуэдэу зыкъигъэлъэгъуащ. Бзэмкӏэ зыбгъазэмэ, зи бзэр фӏыуэ зылъагъуу, бзэм епхауэ дэтхэнэ лэжьыгъэми ди хэгъуэгум къыщымынауэ, Къэбэрдейми, Адыгейми, псалъэм папщӏэ, нэгъуэщӏ хамэ къэралхэм я дежи и лэжьыгъэхэм щыгъуазэхэу, абы бзэм епхауэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ ирагъэкӏуэкӏми, Зэуал хэту, Зэуал хэлэжьыхьу апхуэдэ дэ зэрытцӏыхуар, зэрытцӏыхур Зэуал. Адыгэлӏ нэсу, цӏыхугъэ, адыгагъэр хэлъу, сыт и лъэныкъуэкӏи цӏыхум зэрыдэӏэпыкъуным пылъу. Абы пэмыщӏу щӏэныгъэ ӏуэхухэмкӏи хуабжьу грант куэди къилэжьащ абы. Мес адыгэ ӏуэхухэм елъытауэ Адыгеймкӏи щыӏащ, Мэздэгу адыгэхэмкӏи щыӏащ, ӏуэхухэмкӏи хуабжьу йолэжь. Еджапӏэм зэдэлэжьэхукӏи сэ си щхьэ ӏуэхукӏэ къэсщтэнщи, хуабжьу материально-техническэ базэм зригъэужьыну пылъа, зэрыхузэфӏэкӏкӏэ, и къару къызэрихькӏэ. Абы пэмыщӏу унагъуэ ӏуэхукӏи езыр дызэрыдихьэлӏащ, я унагъуэ сихьэу ди дей къыдыхьэуи жыг хадэ зэрегъэпэщ, унагъуэми хуабжьу йолэжь. Бжьэ гуэрэ зетхуэн жери а ӏуэхуми хыхьэри, бжьэ гуэри зэригъэпэщауэ икӏи зэрегъэцӏыху, икӏи йоплъыф зыгуэрэхэри ещӏэ. Иджы пенсием сытӏысыжыпэмэ, нэхъыбэӏуи зесхуэн жиӏэу ара зэрыщытыр. Мыбы ӏуэхугъуэ куэд йокӏуэкӏ. Псалъэм папщӏэ, Мэшбащӏэ Исхьэкъ и юбилейм мыбдеж щыӏам щыгъуэ ар оргкомитетым и тхьэмадэу щыта. Абдеи ӏуэху куэд зэрихуам, мис апхуэдэу куэдым ядоӏэпыкъу, куэдым я щхьэфэ йоӏэбэ. Наукэм и ӏуэхукӏи, мыдрей лэжьапӏэ ӏуэхукӏи ӏуэху куэд зэрегъэзахуэ. Къапщтэмэ, Иуан Зэуал и егъэджэныгъэ лэжьыгъэр зыщиублар Бэралъкъы къуажэрат, уеблэмэ абдежи унафэщӏу щытащ. Къуажэр езыр. Къуажэ инкъым. Цӏыху дэсхэр икъукӏэ гуапэу къызэрыспыкъуэкӏар сощӏэж. Цӏыху фӏыуэ ялъагъуу, цӏыху щӏэуэ къахыхьэмэ абы зэрызыщӏагъэкъуэнум, абы гу зэрылъатэнум пылъхэу апхуэдэу щыту. Абы илъэсиплӏкӏэ сылэжьа, илъэситӏкӏэ егъэджакӏуэу сылэжьа иужькӏэ директору лэжьэн щӏэздзэри илъэситӏкӏэ сылэжьауэ итӏанэ Къэрэшей пединститутым, апщыгъуэм пединститут иджыри, къоджэ жари сыкӏуэри, абдей егъэджакӏуэ срагъэблагъэу, ауэ лэжьэн щӏэздзэн ипэкӏэ аспирантурэ сыщӏыхьэн хуейуэ къызжаӏэри, сощӏэж июль мазэу си тхылъхэр Москва схьауэ щыта бзэщӏэныгъэхэмкӏэ институтым Къумахуэ Мухьэдин щӏэныгъэмкӏэ унафэщӏу щытыным сыщыхуэзауэ щытар. Абы ипэкӏэ дауикӏ сцӏыхут и тхылъхэмкӏэ, и тхылъхэмкӏэ деджэт институтым, и тхыгъэхэмкӏэ, и статья, и тхылъышхуэхэмкӏэ, ахэмкӏэ сцӏыхут, ауэ зэи сыхуэзатэкъым. Апщыгъуэм декану тета куэд щӏауэ зэрыцӏыхут, кавказыбзэхэм елэжьхэу, зэныбжьэгъухэу, зэдэлажьэу щытхэти, абы телефонкӏэ епсалъэри мыпхуэдэ щӏалэ нызогъакӏуэри, лӏы хъунумэ къыхэщӏыкӏ, мыхъунумэ занщӏэу къэхуж, жери сэри сыщысу епсэлъауэ щыта. Арати, сыкӏуэри тхылъхэм я гъусэу реферат гуэр пхьын хуейти, темэ гуэрым теухуауэ, адыгэбзэм теухуауэ, синтаксисым теухуауэ зыгуэрэ стхат. Мы нэхъ гугъу дыдэу, нэхъ иджыри ӏуэху зэхэмыбз зыхэлъ темэ дыдэр хьэ къыхэпха, жери. Иджы уздэкӏуэм хьы, жиӏэ, сэ сигу ирихькъым мы птхар, жи, ауэ укӏуа нэужькӏэ а уздыхуэпхьым егъэлъагъуи. Абы нэхъ тыншу къыбжиӏэн мыбы мыхъуахэр, жери. Зэрыжиӏам хуэдэу Москвам сыкӏуэри, Къумахуэ Мухьэдин сыхуэза. Гуапэу сригъэблэгъа, институтым дей дызэхуэзэри, стхам еплъри, мыр ӏейкъым, жиӏэ, ауэ Рауф зэрыжиӏам хуэдэу ӏуэху зэхэмыбз куэд хэлъщи, занщӏэу утебанэу мыбы зепщыт хъунукъым. Зэман уиӏэмэ, библиотекэм щӏэтӏысхьи, иджыри тӏэкӏу зыгуэрхэр хэптхэжын хуейщ, жери апщыгъуэм Ленин и цӏэ зезыхьэ библиотекэшхуэр нэхъ ину щыӏэр арати, абы тхылъ щӏэмылъ щыӏэтэкъым-тӏэ. Абдей сыщӏэтӏысхьэри тхьэмахуэкӏэ а реферат стхам селэжьыжауэ щыта. Стхыжри, езгъэлъагъури, мис иджы хъунущ, жери. Егъэджэныгъэмрэ бзэм елэжьынымрэ ӏуэхугъуэхэм хэткӏэрэ, Зэуал щӏыпӏэ зэхуэмыдэхэм къыщыхутащ. Икӏи дэнэ и дежи и пщӏэр лъагэу, щӏэныгъэ хэлъу, цӏыху зэпӏэзэрыту зыкъыщигъэлъэгъуащ. Мис абы къыхэкӏкӏэ, Иуан лъэпкъым и дежкӏэ гушхуапӏэщ, ахэр сыт щыгъуи кӏэлъоплъ и ехъулӏэныгъэхэм. Зэуал къыщыхъуа лъэхъэнэ дыдэм щыщӏэдзауэ, абдей дызэгъунэгъуу зы метрэ щэ ныкъуэт ди зэхуакур ди унэм. Ди нэгу щӏэтурэ къэхъуа сабийуэ къызэрыхъу лъандэрэ школым щыщӏыхьами сытми щӏэныгъэкӏэ мыдрей зэкъуэшхэм тщхьэщыкӏыу ахуэдэу щыта. Еджэныгъэкӏэ щытхъу хэлъу учителхэр къыщытхъуу ахуэдэу школым щӏэсыхукӏи ахуэдэурэ щӏэса. Школыр къиуха иужькӏи щӏэныгъэ еджэныгъэм пылъа Карачаевск институтыр къиухри, иужькӏэ учителу лэжьа, директор школу лэжьа, дэнэкӏэ щымыӏами и щӏэныгъэм хигъахъуэу апхуэдэурэ къекӏуэкӏа. Дэ дрогушхуэ Зэуал хуэдэу дэ ди лъэпкъым щӏэныгъэ зэзыгъэгъуэта къытхэкӏакъыми, Зэуал дрогушхуэ. И адэ-анэ къэзылъхуари къыхуэарэзыуэ, дэри абдежым дей зэкъуэшхэм драбынщ-тӏэ. Апхуэдэу щэн-хьэл дахэ иӏэу, нэкӏуатэ жэуэ Алыхьым и ней къыпщыхуэ жэуэ цӏыху къыжриӏакъым ауэдэ псалъэ дыдж парэми зыми ауэдэ псалъэ дыджкӏэ игу ягу къэкӏакъым цӏыхум. Ар фӏы дыдэ цӏыхум мис ауэдэу гуапэу, щабэу, цӏыхур къыпщытхъуу. Уифӏ жаӏэу, уи дахэр жаӏэу укъэхъуныр ар къэблэжьын хуейщ. Ауэдэ щэнхьэл дахэ бгъэдэлъурэ апхуэдэурэ къытхуэхъуар Зэуал. Къуажэм пщӏэ яӏэу дэса я адэ-анэм яхуэфащэу щытыныр Зэуал и гъуэгугъэлъагъуэщ. Дэтхэнэми хуэдэу сабиигъуэр зэригъэкӏуа щӏыкӏэр игу къыщыкӏыжкӏэ хэплъэ зэпытщ. Цӏыхум дэтхэнэми и гъащӏэр дэ къыздыщӏидзэр езыр къызыщалъхуа щӏыпӏэра, къуажэ, псыхъуэ, итӏанэ къызыхэхъу, къызыхъукӏа унагъуэ, бынышхуэ дыхъуу дыщытти, ди адэр адрей а лъэхъэнэм зэрыщытам хуэдэ къабзэу ди адэ, ди анэ губгъуэм иту лажьэу щыта. Адэ уеблэмэ зауэ Хэку зауэшхуэм ипэкӏэ шофер ӏэщӏагъэм хурагъэджауэ щытахэм ящыщт. Абы лъандэрэ пенсэм кӏуэуэ тӏысыжыхукӏэ машинэм иса, лэжьа. Ди анэри апхуэдэ къабзэу губгъуэм зэрыхабзэу адрей къуажэдэсхэм яхуэдэу лэжьа. Сэ куэду уигу къокӏыж гъащӏэ гъэщӏэгъуэнра, гъащӏэр кӏуэ пэтми, нэхъ ныбжьыр хэхъуэ пэтми, гукъэкӏыжхэр нэхъыбэ мэхъу, а сабиигъуэм дейкӏэ богъэзэж. Сигу къокӏыж, дауикӏ, псалъэм папщӏэ, ди ди шынэхъыжь дыдэ Уэсмэн еджапӏэр, курыт еджапӏэр фӏы дыдэу къиухауэ щыта, и щӏэныгъэкӏи сыткӏи тегъэпсыхьат еджакӏуэ кӏуэну, еджэну, ди адэми жриӏауэ щыта, узыхуей ӏэщӏагъэм ухуезгъэджэнщ, еджакӏуэ укӏуэнумэ. Мыдкӏэ сэ еджакӏуэ сежьэжрэ сежьэжмэ уи закъуэ гугъу уехьынщ бынымкӏэ жери, ди адэм къыдэувэри ари шоферу еджэри, абы къыщыщӏэдзауэ, пэжу жыпӏэнумэ, и нетӏэ зэрыжысӏауэ и щӏэныгъэкӏи сыткӏи хуэгъэщӏат. И апхуэдэу еджэныгъэ лъэкӏыныгъэ иӏауэ щытамэ, куэд жыжьэ нэсыфыну щытынт. Тӏэ апхуэдэу ди адэм зыщӏигъакъуэщ аби быным дипӏа жыпӏэми пцӏы бупсынукъым, сыту жыпӏэмэ, абы яужь итахэр зы къэмынэ щхьэж и ӏэщӏагъэ зэригъэгъуэтыжыфа. Абыкӏэ хуабжьу дыхуарэзыщ. Дыхуарэзыщ апхуэдэ къабзэу абы и щхьэгъусэ дэ ди нысэ хъуам. Мис нобэ къыздэсым ди адэ ди анэ пщӏантӏэм дэмысыжми, дигу къихауэ, дыгушхуэу, ди пщӏантӏэжь жытӏэу дызыдыхьэр а пщӏантӏэра. Гъащӏэм къызэригъэлъагъуэщи, щӏэныгъэм хэт цӏыхур лъэпкъым хуэлэжьэныр куэдкӏэ елъытащ щӏыбагъ тыншым. Апхуэдэ къыхуэхъуу Зэуал иӏэщ и щхьэгъусэ Лолэ. Ар зэрыунэгуащэм къинэмыщӏауи, илъэс тӏощӏым щӏигъуауэ Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и адыгэ-абазэ кафедрэм и егъэджакӏуэ нэхъыжьу къыдолажьэ. Гъащӏэ гъуэгум зэдытрагъэуващ я щӏалитӏыр. Казбек Али-Бэрдыкъуэ администрацэм и унафэщӏым и къуэдзэу мэлажьэ. Амир Ищхъэрэ Кавказ къэрал гуманитар-технологие академием и медицинэ къудамэм щоджэ. Я нысэ Нелэ гуфӏэжу жьэгум пэрытщ. Къуэрылъху цӏыкӏу Элинэ япэ классым хэсщи, дадэ игъэгуфӏэу еджэнымкӏэ ехъулӏэныгъэхэр къегъэлъагъуэ. Эльдар цӏыкӏуи зригъащӏэ и япэ усэхэр дадэ хуэгъэзащ. Алыхьышхуэм дэ ди дадэ, дадэ жытӏэу къыдитащ. Ар, ар мэлажьэ. Егъэджакӏуэ, сыткӏи щапхъэ хуэхъуащ. Зэуал и ӏэщӏагъэм ирит зэман мымащӏэм къыдэкӏуэу хузэфӏокӏ унагъуэ, къуажэ ӏуэхум жыджэру елэжьын. Абы и хадэм щыплъагъунущ къэкӏыгъэ зэхуэмыдэхэр, дэтхэнэми сакъыу пылъщ. Дунейм и пӏалъэ елъытакӏэ кӏэлъоплъ. Иуан Зэуал щӏэныгъэм и гупсэм хэтми зыщалъхуа жылэм, щӏыгум хуиӏэ фӏылъагъуныгъэр зыщигъэгъупщэкъым.